Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Tau ob peb hnub no kuv kuj tsis khoom los tawm movie a tas los rau nej saib lawm thiab na. Rau qhov tias kuv ua tsev na, kuv tab tom ua tsev ces kuv khwv khwv tag siab nrho li na, ces kuv kuj tsis khoom mus ua movie thiab tsis khoom mus thaij teb chaws los yog thaij ub thaij no rau nej sawv daws tau saib yom. Nej tej tug ntshe nej tuaj pom pom kuv zog lawm yom, tab sis kuv twb tsis tau tuaj pauj rov qab rau nej yom. Li ntawd los vam thiab cia siab hais tias nej yuav zam lub txim rau kuv thiab na, vim hais tias lub xuaj los yog lub laij nyaj no no ces kuv tseem tab tom ua tsev na, tab tom ua tsev ces kuv khwv khwv heev li no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Laj dav rau qhov tias hnub no kuv tus kheej kiag kuv tsis tham qhov peeb na. Kuv tus kheej tham mas xaj ces dab dab tuag zoo no xwb na. Tus kheej ces dab dab tuag zoo no tsis laib pleev qhov peeb li na, tus khiab. Tus khiab ces tsis laib kos na ces zoo li no na. Xws li tias hnub no na yom, kuv yuav los piav txog ib qho hais txog ntawm cov phooj ywg lawv tiv tas yus thiab yus tiv tas lawv na yom. Muaj tej tug no ces lawv twb tuaj tiv tas yus tuaj pauv yus zog yom, tab sis yus twb tsis tau pauj yom. Cov no no ces thov zam txim yom. Ho cov uas yus twb mus tiv tas nws na yom, tiam sis nws ho, nws yeej sau ntawv comment hauv qab rau yus yom hais tias pab koj los no na yom, nws kuj sau ntawv li ntawd rau yus yom. Tab sis mas xws li tias hnub no na yom, kuv tus dab laug, tus dab laug yau kuv kiag na, nyob puag tim Malaysia na, Malaysia a yom los yog Malaysia yom. Nws kuj muaj ib tshooj YouTube yom, kuj tshooj YouTube hu li cas ne yom, kuv kuj tsis paub nws tshooj YouTube, kuv twb muab tso tso tawm tawm thiab yom, nws tshooj YouTube nws sau ntawv phas xas ces kuv tsis paub hais rau nej na. Kuv tsis paub ab nws lub npe rau nej na, yog tias yog li cas kuv thiaj paub ab rau nej yom. Tiam sis mas kuv tsis paub ab rau nej na, tuaj nyob tom tab laj xwb. Yog li ntawd, nws kuj los ua tau ib qho clip video los qhia rau kuv hais tias, kuv hais rau nws na yom, kuv hais rau nws tias nws pom kuv tawm ib qho clip video yog kuv cov neeg tib tam kuv no yog cov neeg dag kis kuv na yom, ces nqe nqe heev na yom. Ces nws thiaj hais rau kuv tias muam, kuv mus tshawb hauv qhoj yom, kuv mus tshawb hauv qhoj ces kuv tshawb tau cov neeg lawv los dag kis rau koj tab sis lawv tsis muaj siab pab koj na yom, ces lawv cia li muab koj tshem lawm na yom, lawv kuj sau ntawv comment rau koj tab sis dhau li ntawd los ces lawv muab koj tshem tawm na yom. Ces kuv mus tshawb tau ib qho li ntawd no ces kuv yuav muab qhia rau koj, koj mus tshawb koj cov neeg yom. Koj mus tshawb koj cov neeg ces koj thiaj paub hais tias tus twg tsis pab koj, tus twg los thiaj pab koj no yom. Ces li ntawd nws ua ib qho clip video qhia rau kuv no, ib chim kuv yuav muab qhia rau nej na. Kuv yuav muab qhia rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej cov uas nej cov neeg dag kis rau nej los yog tias cov neeg tiv tam rau nej na yom, lawv tawm heev na yom. Koj cov neeg xws mus tias muaj li 120 leej tab sis ib hnub no nws xam maj nqe txog li 20 leej los yog 20 tawm leej na yom. Ces yog li ntawd no ces peb cov neeg nyob hauv YouTube peb tsis txawj sib hlub peb xwb na. Kuj tsis yog YouTube lawv tsis au na yom, yog peb cov neeg peb tsis sib hlub peb nkaus xwb na. Yog li ntawd, hnub no kuv tus dab laug kuj qhia kuv ua tau ib qho yom, ib ntsis kuv yuav muab nws tso rau nej saib na. Xws li tias hnub no kuv mus tshawb pom hauv kuv cov na yom. Kuv mus tshawb pom hauv kuv cov no ces cov neeg tawm ntawm kuv lawm no ces 50 leej na. 50 leej na, coob tag siab nrho na, tiam sis cov neeg cov kuv pab heev kawg li os. Tiam sis nej tsis pab kuv los kuj tsis ua li cas yom, kuj tsis yog qhov teeb meem loj yom, kuj yog teeb meem movie los kuv yeej saib yom, kuv saib kuv tsis yog saib qho me na, kuv yeej saib tag nrho tag nrho yom. Yog li ntawd kuv yeej tiv tas koj tas li yom, rau qhov tias kuv saib koj yog ib tug neeg ntxim li, koj yuav tuaj pauj rau kuv na yom, ces kuv yeej tiv tas koj heev na, tab sis tus no no ces nws thim kuv xwb, nws tsis pab kuv li na. Ho tej tug neeg es dog dig me nyuam yaus dog dig xwb yom, tej tug ib nrab neeg dog dig yom, kuv xav hais tias tus no tej zaum nws yuav pauj kuv, tus no tej zaum nws yuav tsis pauj kuv no, tab sis hnub no kuv mus kuaj txog nyob rau hauv no ces tus no yog tus pab kuv na, tus no yog tus tsis thim na, tus no yog tus saib kuv cov movie saib txaus txaus thiab nws ho pab nias lub tswb rau kuv yom, los yog tias pab tiv tas rau kuv los yog tias pab dag kis rau kuv yom, pab kuv thiab yom. Cov nyob deb kuv kuj tsis xav li cas yom, tiam sis muaj qee leej lawv kuj, kuv kuj pab nws kawg siab nrho yom, tiam sis nws cia li tawm ntawm kuv mus lawm na. Yog li ntawd mas hnub no kuv yuav muab kuv tus dab laug no yom, tso ib qho no yom, tso ib qho los rau nej na, nej thiaj paub hais tias zoo li cas rau li cas yom. Tso li cas zoo li cas rau li cas yom. Hello, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na. Kuv ua 17 leej phooj ywg. Zoo siab na, hnub no kuv los qhia txog ntawm ib qho hais tias ib yam nej cov muaj YouTube na, muaj YouTube nej ho mus txhawb luag lawm es luag twb rov qab tuaj txhawb nej lawm na. Tab sis tom qab ntawd ces nej tus YouTube ces ho poob tsawg zus tsawg zus na, tsawg zus tsawg zus lawm ces zoo ib yam lawv ho tsis txhawb nej lawm ces lawv muab nej tus YouTube ntawd tua ces lawv tsis txhawb nej lawm ces kuv qhia nej mus rau qhov ntawd nej twb paub tias tus twg tus twg nws muab nej tus YouTube na nws ho tsis raws nej lawm na ces nws ho muab nej tus YouTube tua lawm nws tsis raws nej lawm. Yus tsis paub tias yog leej twg yom, tab sis hnub no kuv qhia rau nej, nej yuav tsum paub ntawm nej tus YouTube tias zoo yam no na, zoo yam zaum no nej tus YouTube tau 119 yom, 119 tus neeg yom, tab sis ib ob hnub uas peb plaub hnub ntawd ces nej tus YouTube rov qab nqes txog 110 tej qhov no na. Ces kuv qhia nej na, qhov no ces luag muab nej tus YouTube tshem lawm, nej tsis paub tias leej twg tshem leej twg tshem no yom. Tab sis hnub no kuv qhia nej na, nej mus ua ntej no nej mus rau ntawm qhov Chrome ntawm no na, Chrome ntawm no na, ntawm no na, ntawm no, mus txog hauv zoo yam no yom. Ces nej mus nyem rau saum nej tus YouTube, nej muab rub kom los ze na, los ze na, nej nyem rau saum nej tus YouTube pom daim duab na. No los txog ntua tawm hauv no lawm na, ces nej mus rub nej tus YouTube kom loj zog los pom kom ze ze no na, ces nej rau qhov no na, qhov thaj chaw no na, ntawm no na, ntawm no ces nej ấn ntawm qhov xem tất cả no na, ấn qhov no hauv. Ok, no ces nej pom lawm na, pom tias tus txhawb koj na, yog tias qhov xiv xiav ntawm no, qhov đăng ký xiv xiav ntawm no tseem nyob ces tus no ces tseem nrog koj nyob rau hauv na. Ho qhov saum no hủy đăng ký lawm ces nws tsuas đăng ký rau koj ntawd tag xwb ces nws rov qab muab koj tus YouTube ntawd na, nws rov qab tshem nws lawm ces nws tsis nyob rau koj tus YouTube lawm na. Ces cov zoo yam no na, ib yam no ces koj tsis txhob txhawb nws lawm thiab, koj muab nws tus YouTube tua koj txhob txhawb nws lawm thiab no na. Ces hnub no kuv qhia nej, nej ua raws nraim li no xwb ces nej yuav paub hais tias tus tshem nej tus YouTube tsis raws koj lawm ces yog tus no na. Ces nej paub no ob tug no na, ib tug Nyaj Riam Remix ne, đăng ký, ngày đăng ký là ngày 16 tháng 11 2020 nha, là bạn ấy là được 1,13 nghìn người đăng ký rồi nha. Đó là nó cũng hủy đăng ký của mình rồi. Là người tôn trọng mình, mình tôn trọng lại, còn người không tôn trọng thì mình cũng không nên tôn trọng lại người ta nha. Và bây giờ là còn người thứ hai là Huồn Chanh Vlog này, nó là đăng ký cho mình là 16 tháng 11 2020, là bạn ấy là có người theo 422 người đăng ký, cũng hủy đăng ký luôn. Thì ok, thì cái video này là mình chỉ làm vậy cho mấy anh em là chưa biết. Yog li ntawd mas dab laug qhia li no yom, ces dab laug lub no mas nws nkag qhov yom, nws nkag txawv na. Dab laug tus YouTube yog tus no na. Yog tias nej leej twg tsis nkag siab los hu mus nug dab laug, dab laug yuav tsum qhia rau nej na. Dab laug tus YouTube yog tus no na. Ces nej comment mus rau dab laug yom, sau ntawv qab rau dab laug ces dab laug mam qhia nej ua na. Thiab kuv yuav qhia nej ua qhov saum no na, nej ua raws nraim li tus npe ntawv kuv muab nej ua saum no na, nej nkag xov tooj na. Nej mus xov tooj ces mus li qhov kuv mus saum no ces nej thiaj mus tau na. Tsoom phooj ywg na, leej twg muaj siab ces mus na. Nej nkag kiag rau lub ntawm puas tas dab laug qhia na yom, nej nkag kiag rau lub ntawd yom, lub ntawd ces lub zoo no yog lub dab tsi no yom, nej nkag kiag lub ntawm ko ces tawm plaws kab sau sau ntawv no ces nej mam li sau qhov npe ntawd, lub npe yuav nkag mus rau hauv na yom, hauv xov tooj no yom, lub npe nkag mus rau hauv no mas nws nkag txawv computer na. Ces nej mam li nkag mus li ntawd rau hauv xov tooj no yom, ces nej mam li mus sau tus ntawv kuv sau es kuv qhia nej ntawd no yom, ces nej mam mus sau tus ntawv ntawd ces nej mam li mus nkag rau hauv na yom, mus nkag rau hauv ces nej mam li mus tshawb ces nej mam mus ntaus lub npe rau, lawv twb sau tib teg ces tawm plaws ib qho sau ntawd yom. Ces lawv twb qhia kiag hais tias sau li ntawd no yom, ces nej mus sau kiag li ntawd ces tawm plaws. Yog thaum tawm lawm no ces nws zoo nkaus dab laug qhia hauv na, yog thaum tawm lawm no ces koj tus YouTube koj tsum muab rub los kom loj loj, ces koj mus xaiv ntawm koj daim duab yom. Ces lawv yeej ua kiag rau hauv qab uas pom li peb leeg ces lawv yeej ua hauv qab rau sau hais tias cov neeg đăng ký los cov neeg tiv tam koj na yom, ces seb lawv nyob tsawg leeg tsawg leeg na yom, ces koj mus nias kiag lawv yeej muaj ib qho nyob ntawm seb koj pawv pes tsawg leeg lawm ces lawv yeej tawm plaws qhov lej qhia koj li os. Ces koj mus ntaus kiag qhov lej ntawd na, koj ntaus kiag qhov lej mas thiaj pom tag nrho koj cov phooj ywg uas lawv tsis pab koj ntawd na. Ua li ntawd thiab ua tsaug na.